Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan membagikan sound effect yang sering digunakan oleh YouTubers. Nah, di sini ada 38 sound effect. Untuk sound effectnya sendiri ini sudah saya format menjadi MP3. Untuk downloadnya itu nanti kalian bisa download di link deskripsi di bawah. Oke, mungkin ini saja video kali ini. Kita bisa ketemu lagi di video selanjutnya.